God. Where is my house rent? Good boys. I will give you. Calm down. Alright, calm down. I'm relaxed, you know. I will give you. I'm relaxed. You buy taxi to Range Rover, oh, the boy don't hammer, oh. Yano sorum kele Jehova, oh, me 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 kwala yosa, oh. My landlord is now no my tenant. Landlord, now you're telling me. You are leaving my house. You are leaving me for 5 years. Landlord, you are leaving my house. La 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 la